Monstruo rosa de Olga de Dios. Nació diferente. Eran rosa y los demás blancos. Monstruo rosa era grande y los demás eran pequeños. Siempre sonreía. Los otros no, porque tenían pico. Vivía en un lugar que era blanco. El cielo lo tapaba una nube. La tierra, las casas y los árboles que eran blancos. Se caía de los árboles. Todos dormían en su casa, pero Monstruo Rosa no cabía. Él dormía con su casa. Un día se atrevió a buscar otro lugar. Dejó la nube, la casa, los árboles y todo lo demás. ¿Subió? Montaña. ¿En qué? En bicicleta. Cruzó el mar con un barco de papel y se lo puso de sombrero. Estudió en el desierto. Pasado día y noche. Salía el sol y a veces llovía. Y todavía estaría la colis. Llegó a un lugar donde conocí gente distinta. A bicho pelota. A pájaro amarillo. A monstruo azul. A la rana de 3 ojos. Reían y jugaban y por las noches dormían en sus casas. Se quedó allí a vivir y sonreía.